Nos a bin ku un kampaña spesial pa Boneiru, mirando ku sowieso sèptèmber ta luna di òf di Boneiru, dia di Boneiru, 6 di sèptèmber, a nos di laga nos bini ku algu ku ta identifiká ku e públiko pa nan sinti ku Fun Miles ta di nan tambe, dus Fun Miles ta di nos. Dus e ora nos a bin ku e kampaña aki tin intenshon, e nan tin ku bai buska e Fun Flamingosnan aki, nan ta situá na diferente lugá òf establesimentu na Boneiru, dus nan tin ku bai buska nan, saka un potrèt ku esakinan, e por ta algu bo bo, si bo ke bo ta para riba bo kabes, mester ta algu kreativo, algu leuk, saka e potrèt, anto bo ta post esaki riba bo Facebook página, anto tag Fun Miles. Dus no solamente bijvoorbeeld den riba kaya bo ta bai haña nan, pero tambe na establesimentunan kaminda bo ta. Ora bo saka e potrèt, bo post riba Facebook, bo tin chèns di gana 15.000 Fun Miles. Tambe ta hopi importante pa nan skucha radio, pasobra nos ta bai duna diferente tip kaminda e Fun Flamingosnan aki ta situá, anto bo por gana premionan òf Fun Milesnan al instante. Rònt Boneiru, dus no ta solamente nan ta konsentrá den sentro di siudat, pero rònt Boneiru bo por haña bijvoorbeeld un na Rincon, un na den kayanan, den playa, na Hato, diferente kaminda bo por bai haña nan. E tentera luna di sèptèmber nos ta finalisá esaki ku un evenemento hopi grandi na MCB Playa, un fun happy hour, kaminda e dia aki nos lo bai saka e ganadó, pero e ta un dia hopi festivo pa tur personanan ku tin pregunta di Fun Miles. Si bo ke sa bo saldo, bo ke kambia bo kódigo di Fun Miles, bo por bin akinan, nos tin henter un tim kompleto ku por yuda bo ku esaki. Ta bai tin ambiente ku e kome, bouncer, ku e pinta kara pa e muchanan, dus e ta bai ta un dia hopi great, dia 27 di sèptèmber di 4 or pa 8 or na MCB Playa.